kadokave aphanta ning kangsam akardom pipajiriklo, kardom. Pini a-video abangke puthot nanglitumphan vangkok a-video si nangvanpi-iklo. Lasi a-video kecheng pen jujetik an nanglang-anpo pusi neli ning chethelo. To tangte non abangke a-video le chengponphit lonang, nanglangdun-ikbom oi. Avamkok ke lahai henlo jo. Hem kethak avamkok angse lo. Laso a-color abangke ikrim a-color lo, amang abangke ake-et lo, lapen amang amen ke suve arvo, hako amang pi alo. Lasi labangke la-an tang-et lo. Non abangke la duita ta dolo, la duita lo ketang jo. Amang ke isivet lo. Mane thak rapet apotlo lake. Lata avankok isivet lo, amang ta isivet lo, anta color abangke ake-et abang do lake. Lata lason amang lo jo, lake akilir pu abang lo. Lapen kehom ta dak a-color ta kaprek kaprek lo jo. La suve arvo pu ajat abang lo. Akilir abang lo, langmesen lo ma jo, langtha. Lata lason amang lo jo, labangke akilu abang lo, amang ke lata suve arvo amang lo, kehomdun ke white dolo, lapen pink dolo, langmesen lo ma jo. Ke pakni lo jo. Lata ajura si thak rapet apotlo, isivet amang lo. Langmesen lo ma jo. Laso amang ta lata isivet lo, lata suve arvo lo, lake cream color pu abang lo. Anke la amek kehomdun ke black dolo, pink dolo. Langmesen lo ma jo. Labang ta a-color isivet lo, anta labangke belek amang abang lo, lake voso amek pu abang lo. A-color dak ta red dolo, green dolo, lapen black dolo. Langmesen lo ma jo. Labangke hako amang lo, lapen abu ta langtha, abu ta laphan kipudamji ke anchore abu pusi pudampo, ladak kerak ajat ta a-design kaprek kaprek lo, labang le belek lo, amang abangke phongrong angsu pu amang lo, ladak ke pilo, black dolo, red dolo, green dolo, amang tinta dolo, avankok abangke akelok lo, si langmesen lo ma, langtha, phongrong angsu amang pulo. Labangke akelok lo, amang abang ta kini bermum amang lo, lapen ingnar ta dolo, lapen mir apu ta dolo, lake pura akelok lo. Ini pangri pangdon atum ta labangke kedorkar lo, lasi abu abangke lake akaprek lo, abu keding pu ajat lo. Langtha, langmesen lo ma. Labang ta bermum amang lo jo, lake abu keding ajat abang lo, a-color ke lake tharmit a-color lo, ladak amang kipidun ta belek belek color dolo jo, ake-ik dolo, lapen mane ake-er hai ta dolo, color kaprek kaprek lo jo, langtha, langmesen lo ma, lake keroi ta roire lang, tang pameme lang si nangpaklangdun-ikdetlo. Labang ta ake-ik lo jo, amang ke lata bermum amang lo, lapen a-color kipidun ta ake-er ta dolo, pine akelir hai ta dolo, si langtha, abu keding ajat lo, lapen tang ta tang pameme lang, roi nanglang, tangte sitame nangpaklangdun-ikdetlo jo, nanglitumphan lang-iktha, langmesen lo ma. Choro-iklo kadokave aphanta kecheng pen kejut an nanglangdun-ik apot, lasi pini a-video abangke la-ansi ingtonkokpo. Mo next a-video along le chetong-iklonang, kadokave aphanta dome thakme, kardom.